de Nintendo 64. Mm. Tres vidas tengo nomás. Voy a verme in the bats, the forest in Irakulo. John Heavy served as the guardian spiritu, a Jan Cannon as the Deku Tree. Sepa qué es eso. Tu, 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 tu. Ve patada, a lo mejor. Kirina. However, there is one more wood, no way fighting. ¡Qué frío! ¡Hostia! Ay, güey. No. No.